Tra picúir a dé an dhéirchéim ach na míochta. Aníine a bhí ann. Bhí Seán, Liam agus Pádraig ag fágáil an bhunarchan. Chail si do Bostonna mar dhealar chiarathe sa bhunarcha. Chuir Liam an Milán ar an gúlú ach na míochta. Chuaigh Seán ó bhaile agus labhair sé lena bhean chéile. Dine sé an drochscéal di. Dúirt sí go raibh brónairí. Tar éis cúpla lá thosaigh Seán ag lorg puist nó. Déag sé ar an idirlíon agus chuaigh sé chun cainte le bainisteoirí gnó. Ní raibh post ar bith le fáil. An céadaoin ina dhiaidh sin, chuaigh sé go dtí oifig an phoist chun cúnamh díostaíochta a fháil. Bhí slú mór ag lorg chúnamh díostaíochta an lá sin. An oíche sin, bhí Seán agus a bhean ag féchaint ar an nuacht. Dúrú ar an nuacht go raibh 200,000 duine díostaithe. Chuir Seán an Milán ar an rialtas. Tar éis cúpla mí díostaithe, mhairtigh Seán dul ar imirce. Chuaigh sé go dtí Airfort na Seanáine agus thóg sé eitilt go Meiriceá. Ní dheachaigh a bhean leis, agus bhí an trua air ag imeacht.